Boğazdaki tahriş ve kuru öksürük için oldukça kolay ve etkili bir tarifim var. Tavama yarım yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Ocağımı yaktım. Yağım erirken bir adet ayvayı küp küp doğruyorum. Eriyen tereyağının üzerine doğradığım ayvaları ekliyorum. Ayvaların kabuklarını soymadım. Ayvalar iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Ayvalar pişti. Ocağı kapatıyorum ve ayvaların üzerine 2 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi ekliyorum. Hepsi bu kadar. Sıcak sıcak tükettiğinizde boğazınızdaki ağrıyı ve kuru öksürüğü rahatlattığını hemen fark edeceksiniz. Şifa olsun.